שבת שלום וחג שמח לכולם. Felices fiestas para todos ustedes. ברוכים הבאים, Bienvenidos חברי קהילה a todos los miembros de la ואורחים congregación y יקרים. también a los miembros, también a los גם כל מי invitados שיותר מאוחר להצטרף. y también a todos aquellos למסר que הזה se גם van a אתם unir בבתים, más ברוכים הבאים. adelante a este mensaje. Bienvenidos también para ustedes. עוד שנה מגיעה לסיומה. Otro año llega a su término, כל כך מהר. muy rápido, muy rápido. והעיניים שלנו מורמות למעלה. Y nuestros ojos están dirigidos hacia arriba, כמו ששמענו בשיר como lo שכרגע שרנו. escuchamos en la canción que hace מצד אחד un rato החושך cantamos. מחצה Por un את lado, העולם. las tinieblas están cubriendo todo el mundo. אנחנו רואים מה Nosotros קורה בעולם, vemos lo que está מבחינה ocurriendo en el מוסרית, mundo אלימות, con, הרבה דברים רעים. con la violencia y todo tipo de cosas que se ven. אבל מצד שני Pero por el אלוהים otro lado, הבטיח Dios להאיר prometió על alumbrar, עם ישראל. alumbrar al pueblo de Israel. אז זה קרה לפני Entonces, esto 2000 שנה, ocurrió hace כשישוע נולד 2000 פעם años ראשונה. cuando Jesús nació por primera vez זה היה פה בגליל, aquí en el Galilea. אבל אלוהים הבטיח Pero עכשיו Dios באחרית הימים, prometió también en los últimos días שאלוהים que ישפוך את רוחו עלינו. Dios iba a derramar su espíritu sobre el אז pueblo. כשאנחנו חוגגים היום Entonces, cuando nosotros את estamos אלה celebrando שחוגגים את חג האורות, la fiesta de las luces, אנחנו חוגגים את nosotros אור העולם, estamos את ישוע. celebrando en todo el mundo a Jesús, nuestro Señor. יש לנו מלך מאוד צנוע Nosotros וענב. tenemos un rey muy humilde. הוא לא גילה לנו את תאריך הלידה שלו. Él nunca nos reveló su fecha de זה nacimiento. בטח לא היה עכשיו. Y esto no fue ahora, por supuesto que no זה fue היה ahora. ככל הנראה באביב. Y esto, como parece ser, esto אבל זה לא fue משנה. en la primavera, pero esto no הוא importa. לא קרא לנו לחגוג יום הולדת. Él no nos llamó a celebrar אבל su כמה אני nacimiento. שמח שהוא בא לעולם. Pero qué feliz yo estoy que לא Él vino al משנה mundo. מתי התאריך. No importa cuándo es העיקר שהוא la בא. fecha, lo importante es que Él ואנחנו vino. אוהבים אותך Y ישוע. nosotros te amamos, Jesús. ומאמינים בך. Y nosotros creemos en ti. ומרימים את Y השם nosotros שלך. levantamos tu nombre santo. וחוגגים היום Y שבאת nosotros לעולם. celebramos que tú viniste al mundo. אמן? Amén. בחסד האדון. Con la gracia del Señor. אבינו שבשמיים. Padre Santo que estás en los cielos, אנחנו מתפללים nosotros oramos שאתה תבוא para ותמלא que את seas המקום tú הזה. llenando, viniendo y llenando este lugar. אתה המלך Tú שלנו eres el rey, ישוע. tú eres nuestro rey Jesús. לך כל Para ti הכבוד sea toda la וכל gloria התודה. y todos los agradecimientos. אבא אבינו, אנחנו Padre, משתחווים nuestro Padre, לפניך. nosotros nos arrodillamos ante ti שנתת לנו את הבן שלך. porque nos has dado a tu Hijo. ואדון, אנחנו Y מתפללים nosotros שכל מה oramos שיהיה פה היום, para que שזה todo lo יביא que ocurra כבוד hoy לך. sea para darte la gloria a ti. אנחנו רוצים להלל אותך Nosotros עכשיו. queremos adorarte en este momento. וגם הבנות Y הקטנות, también אדון, כל nuestras ריקוד pequeñas שיהיה פה. niñas con el baile que van a hacer ahora. אדון, הכל אנחנו מביאים Todo ככתובת nosotros lo לפניך. traemos como olor fragante ante כי ti. לך מגיע Porque כל a ti, התודה. porque tú te lo mereces todo, todos los agradecimientos. Tú eres un Dios de amor, un Dios fiel. הללויה, אז בוא Aleluya. ותמלא את המקום הזה. Llena este lugar, Padre. תמלא כל לב Llena ולב. cada corazón y corazón. ושים את המשיכה שלך, Y אדון, coloca על la צוות atracción ההלל, sobre el grupo de adoración, Señor. על המתרגמים, sobre על los האחינו traductores, שיחלק את דברך היום. sobre los que van a entregar tu palabra en el día de hoy. וגם על הילדים הקטנים Y שתהיה להם también היום a nuestros חגיגה niños pequeños. בכיתות. Que ellos tengan una celebración en sus salones de clase. מבקשים את הברכה שלך. Te pedimos tu bendición en el nombre de Jesús nuestro Señor. Amén. אמן, אז בואו הללויה. נעלה לדעת. Así que vamos a adorar al Amén. Señor. כמו שדניאל אמר, בזמן הזה Como אנחנו Daniel lo זוכרים dijo en este momento, שישוע לבש בשר בעדנו והוא Jesús בא se לעולם vistió החושך הזה por להיות nosotros, אור של כל כדי שכל האמין בו. y Él vino a hacer luz Lo para que yishkon todos b'choshech. los pueblos Amén. creyesen en Él. We remember at this time that Yeshua put on flesh and he came as the light of the world so that those who believe in him will not dwell in darkness. Amen. Kama tov, kama chesed. Amen. Hu tov, hu tov. Come
משתחווים לפניך. לכו נשתחווה לו, לכו נשתחווה לו, לכו נשתחווה לו, מלכנו.
תמיד השמיים, כמה חסד ישוע, אותה עמנואל. הוא לעולמים, הוא לעולמים, ישוע משיח, הוא לעולמים, בזמנים
בוקר טוב, Bien, שבת שלום. buenos días y Shabbat Shalom. שמח. Felices fiestas. Good morning. Good Sabbath. Happy holiday. חגים שמחים? ¿Están felices? חגים שמחים. Ah, felices fiestas, felices fiestas. טוב. אדוני שפתי תפתח, פי יגיד תהילתך. Oh Padre, sé tú abriendo mi boca. Mouth will give you praises. אמן. Amén. שם המסר הבוקר, El nombre del mensaje del día de hoy es חנוכה, la Navidad, Hanukkah, humildad y el poder. Today is Christmas. Otra vez, Navidad, Hanukkah, humildad y el poder. Power. היום יום מיוחד. Hoy es un día especial. הערב אנחנו מדליקים נר שביעי של חנוכה. Esta noche nosotros vamos a prender la vela número 7 de Hanukkah y también es la noche, la víspera de la Navidad. מחר ביום חג המולד, Y después de la víspera de Navidad, entonces después del séptimo día de ערב Hanukkah, ליום השמיני והאחרון. viene la última noche de Hanukkah, que es la número 8. נו, זה רלוונטי? באמת? ¿Esto es relevante de verdad? גם ככה, לא חג החנוכה ולא חג המולד הם מועדי אדוני שאנחנו מצווים לחגוג. Y como ustedes saben, ni siquiera el Hanukkah ni tampoco la Navidad son fiestas que el Señor nos ha mandado celebrar. Lord that we are called to celebrate. נכון, Es verdad. אבל שניהם מועדים שמופיעים בכתובים. Pero los dos son fiestas que aparecen en la palabra Times that appear in the scriptures. ויש להם משמעות רבה עבורנו. y tienen un significado muy grande para לא nosotros. תמיד הרגשתי ככה. No siempre me sentí Always así. feel that way. אני דור שלישי, Yo soy la tercera generación de los judíos mesiánicos aquí en la tierra de Israel. Messianic Jews here in the land of Israel. כילד התגאיתי בעובדה שאני 100% יהודי, ישראלי, משיחי. Como niño yo estaba convencido de que yo era 100% un niño judío. Messianic Jewish child. אסלי. An Asli. Purebred, okay. קיצור, אנחנו הכי אותנטיים שיש. En otras palabras, nosotros somos los más auténticos que hay. genuine articles, אותנטיים. Authentic, most authentic that there is. אז כשזה בא לחג המולד, Entonces cuando viene la Navidad החגים הפגאנים האלה, y todas estas fiestas paganas, Not no viene, no es con nosotros, no es con nosotros. Y es para todos claro שישוע לא נולד ב-25 לדצמבר. que Jesús no nació el 25 de diciembre. זה חג רומאי, פגאני, Esto es una fiesta romana, pagana, de la Iglesia Católica, גיור כהלכה. que se hizo como una circuncisión y como una regla, אחרי הולדת ישוע. que fue después de unos cuantos años de la muerte de Jesús. Pero está claro, לא ישבו בחוץ וישנו בשדה באמצע דצמבר בבית לחם. pero está claro que no estuvieron en diciembre y comieron allá. Ellos son tontos. שם הם מתים מקור. Ellos iban a morir de frío si estuviesen allá en diciembre en Belén. התחילו אותי עם כל העץ המקושט. Y no comiencen con todo el tema del árbol decorado הגויים, Jeremiah que habla sobre los pueblos עץ, מקשטים אותו. y lo decoran a este árbol. אל תפחדו, No tengan miedo. דבר על יצירת אליל מעץ, לא קישוט עץ אשוח. Yo estoy hablando de hacer que el árbol sea un ídolo. No estoy hablando de simplemente decorar el árbol. הרעיון שמשיחיים, רציניים, יחגגו את חג המולד. De todas maneras, la idea de estas personas que son mesiánicas y que celebran la fiesta de la Navidad porque es algo muy central en su fe. It's ridiculous to me. אגב, ככה Es הרגשתי importante. לגבי היהודים המשיחיים האמריקאים. Y también es así para los judíos mesiánicos en América, בטליתות ובכיפות ובציציות, que ellos utilizan todo tipo de los kippot, la kippah, taltaliot. ¿Para qué se necesita todas estas cosas? מאמינים אמיתיים. Nosotros somos verdaderos creyentes. כן, הייתי נורא גאה במי שאני. Sí, yo estaba demasiado convencida de lo que era yo. בכלל. Identity that I didn't earn at all. וקצת זלזלתי באחרים. Y de verdad yo manipulé a los demás, o los de... לא הגישה
los di por tontos, pero esta no es la entrada que deberíamos de tener. Y vamos a ver lo que Saúl dice ואל הפיליפים ג' en Filipenses capítulo 3, פסוקים 3 עד 11. versículos desde el 3 hasta el 11. האמת, אני קצת מדלג, אני מתחיל ב-5. Yo voy a comenzar desde el versículo 5. תקראו במקביל בשפות שלכם. Comiencen a leer en sus lenguajes. נימולתי בהיותי בן 8 ימים, ממוצא ישראל אנוכי, משבט בנימין, עברי מן העברים, אשר לתורה מכת הפרושים אני, אשר לקנאות רודף הקהילה אני, מבחינת הצדקה המושתתת על התורה אין בי דופי. אבל הדברים שהיו יתרון בעיניי, אותם חשבתי להפסד בגלל המשיח. ולא עוד אלה שאני חושב את הכל להפסד, בגלל היתרון לדעת את המשיח ישוע אדוני, אשר למענו הפסדתי את כל הדברים, ואני חושבם לפסולת, בשאיפתי להרוויח את המשיח ולמצא בו, באופן שצדקתי לא תהיה לי מן התורה, אלא תהיה זו הצדקה על ידי אמונת המשיח, צדקה אשר מאלוהים. Justificación que viene por Dios. ויסודה באמונה, כדי לדעת אותו ואת כוח תחייתו, ואת השותפות בייסוריו, להידמות לו במותו, בתקווה שיגיע לתחייה מן המתים. אז זה היה פיליפים ג' 5 עד 11. Entonces esto fue Filipenses desde el 3 hasta el 11. Entonces יהודי בן יהודי, Saúl es hijo de judíos דתי חרדי עם קבלות, y él era un religioso con todo tipo de cábalas. O sea, era un religioso, He's bragging, as if he's bragging. אבל לא באמת סופר את המעמד שלו מול הקריאה ללכת עם ישוע. pero realmente él no contaba ese llamado de ir detrás de Jesús. Following Yeshua. שאול קורא לנו Saúl nos llama a nosotros להתמקד בזהות a enfocarnos en la identidad, אלוהים, de saber quién es Dios And who is God? ומה הוא עושה בנו ודרכנו. y qué es lo que Él hace en nosotros y por nosotros como hijos. בכל מקרה, De todas maneras, דמיינו את תדהמתי imagínense lo que yo puedo imaginarme. כאשר גיליתי לפני מספר שנים Debido a que yo שהאימא me di הישראלית cuenta que hace שלי unos cuantos años Israeli mother יושבת שמה, who's sitting there. un israelí se sienta allá בחיבה ואהבה רבה She remembers y comienza wonderingly את שירי חג המולד שתורגמו לעברית the Christmas songs that were translated to Hebrew. והיו שרים אותה בשנות ה-50. y comenzaron a cantar esta canción, una canción de Navidad que fue traducida al hebreo. In the Messianic congregation here in Israel. ועד היום אוהבת לשיר אותה. Y hasta hoy les gusta cantarla. מסתבר שגם אני אוהב חלק משירי חג המולד. Y parece ser que yo también, a mí me gusta parte de la fiesta de la Navidad, מלאים בשמחה ויופי. Many of them are porque full yo of veo joy. en ello alegría y hermosura, de verdad. בנוסף, נכחתי שלרבים ברחבי העולם. Y también muchos rabinos en el mundo. Around the world. זה יום שמוקדש להתחברות, Es un día que es para unirse, de unión, de familia, de amigos, קהילה, de congregación. יום מיוחד. Es un día especial. והכי חשוב, Y lo más importante, יום שבו רבים חוגגים es un día en el cual todos celebran מלך ישראל el nacimiento del rey de Israel, המובטח el prometido לתוך העולם. dentro del mundo. אז למדתי להיות Entonces מתנשא aprendí a ser bastante ולהתרכז במהותם של דברים, y enfocarme en lo importante בעטיפה, y no ser tan religioso, גם אם יש בה הרבה קישוטים. incluso si hay todo tipo de decoros. Decorations in it sometimes. אז בואו נדבר על מהות. Entonces vamos a hablar de la esencia. איך חג המולד מופיע בכתובים? ¿Cómo es que la Navidad aparece en la Escritura? הולדת ישוע מופיע בבשורת לוקאס א' וב', Y esto aparece en Lucas capítulos 1 y 2. וגם מתי, Y también א' en וב'. Mateo, So in Matthew, capítulo 1. תפנו איתי ללוקאס א', פסוק 5. Vamos primero a Lucas capítulo 1, versículo 5. בימי הורדוס מלאך
מלך ארץ יהודה היה כהן ממשמרת אביה, תזכרו את זה, ושמו זכריה, ולא אישה מבנות אהרון ושמה אלישבע. Hubo en los días de Herodes, rey de Judea, un sacerdote llamado Zacarías en la clase de Abías. Su mujer era de las hijas de Aarón y se llamaba Elizabeth. אני מדלג לפסוקים 8 ו-9. Y yo voy a continuar con los versículos 8 y 9. שיש לו תנ"ך לעקוב, כי אנחנו... Yo les animo a que los que tengan la Biblia, pues que lo sigan en sus idiomas. בסדר משמרתו, על פי מנהג הכהונה, יצא גורלו להיכנס אל היכל אדוני להקטיר קטורת. Aconteció que, ejerciendo Zacarías el sacerdocio delante de Dios según la orden de su clase, conforme a la costumbre del sacerdocio, le tocó en suerte ofrecer el incienso entrando en el santuario del Señor. משמרות לכהנים, Entonces había todo tipo de cosas para los שירתו ביחד שבוע, sacerdotes, y ellos hacían el servicio 2 veces en la semana. וגם הם תגברו, כולם הגיעו, איך אומרים, all hands on deck בחגים הגדולים. Y ellos llegaban simplemente en las fiestas grandes. אוקיי, אנחנו ממשיכים. Nosotros continuamos. אני לא אקרא פה את כל הסיפור, Yo no voy a leer todo המלך la historia, גבריאל pero ustedes saben que el ángel Gabriel הופיע לזכריה בזמן העלאת הקטורת, aparece cuando el olor fragante sube, ואל תחשבו לרגע שזה אומר שזכריה הוא בהכרח כהן גדול, y no piensen que de verdad Zacarías era un profeta כי grande, פעמיים ביום porque 2 veces היו מביאים en el מקריב día קטורת, אחרי קורבן הבוקר ואחרי קורבן אחר הצהריים בין הערביים. venían y traían ese olor fragante Also in the evening, una vez en la mañana y otra vez en la noche. בכיפור, הכהן הגדול היה נכנס ומקטיר קטורת גם, לפני שהיה נכנס לקודש הקדושים. En Yom Kippur también el sacerdote tenía que entrar a ese lugar santo y colocar, אבל זה לא יום כיפור כי זה המשמרת הרגילה, Esto- זה לא בחג. pero esto no es en Yom Kippur porque debe ser en la fiesta y no en un día בכל normal. מקרה, גבריאל מודיע לזכריה לגבי הולדת בנו יוחנן המטביל, so Gabriel appears to Zechariah on that day, considering the birth of his son, מספר לו על John. מספר לו על השירות של יוחנן, Y comienza להכין a את דרך contarle, המשיח. el ángel Gabriel comienza a contarle sobre el servicio. פסוקים 26 עד 38, בבקשה תקראו במקביל. Y vamos a continuar en los versículos 26 y continúen en sus Biblias. אגב, סליחה, כמובן זכריה מסיים את המשמרת שלו והולך הביתה, ואלישבע נכנסת להיריון. Zacarías entonces terminaba su servicio y entonces Elizabeth entraba en parto. אנחנו ממשיכים בפסוק 26. Y continuamos en el versículo 26. בחודש השישי נשלח המלאך גבריאל מאת האלוהים לעיר בגליל, אשר שמה נצרת. אל בתולה מאורסת לאיש מבית דוד, ושמו יוסף. לא? Now in the 6th month of the age of Al 6º mes, el ángel Gabriel fue enviado por Dios a una ciudad de Galilea llamada Nazaret y a una virgen desposada con un varón que se llamaba זה José. פרק, עדיין פרק לוקאס, פרק א', Nosotros estamos en Lucas capítulo 1, versículo desde el 26 hasta el 31. לא? כן? הכל בסדר. בסדר. אז אני ממשיך. Entonces continúo. בהיכנסו לחדרה אמר המלאך, שמחי ברוכת החסד, אדוני עמך. היא נדהמה לשם הדבר וחשבה בליבה, מה טיבה של הברכה הזאת? אמר לה המלאך, אל תפחדי מרים, כי מצאת חן לפני אלוהים. הנה טהרי ותלדי בן ותקראי שמו ישוע. הוא גדול יהיה, הוא בן עליון יקרא, ואדוני אלוהים ייתן לו את כיסא דוד אביו, וימלוך על בית יעקב לעולם, ואין קץ למלכותו. אמרה מרים אל המלאך, איך יהיה הדבר הזה? הרי אינני יודעת איש. השיב המלאך ואמר, רוח הקודש תבוא עלייך, וגבורת עליון תצל עלייך, לכן קדוש יקרא הילוד בן אלוהים. והנה אלישבע קרובתך, גם היא הרתה בן בזקנתה, וזאת שקראו לה עקרה הרע, זה החודש השישי. כי לא יפלא מאלוהים כל דבר. אמרה מרים, הנני שפחת אדוני, יהיה לי כדבריך. והמלאך הלך לו. בהמשך מסופר שמרים הלכה לבקר את קרובתה אלישבע. Y luego se está escrito que María visita a Elizabeth, que era su אלישבע pariente. מבית אהרון, משפחת כהנים. Entonces Elizabeth era de la tribu de Aarón, era de la tribu de los sacerdotes. Así que también
משפחת María hacía parte de esa familia de sacerdotes, לפי המסורת מהצד של אמא. según la tradición por parte de la madre. אז רגע, Entonces, גם un מבית momento, דוד או בית אהרון? So ¿María es de la casa de Aarón o de David? Aaron. יש שאומרים שבגלל שהיא נישאה למישהו מבית דוד, אז היא אומצה As- לבית dוד. Hay quienes dicen que porque él ya se casó con alguien de la casa de David, entonces ella pertenece a la casa de David. אבל שאול השליח Pero אומר במפורש Saúl באל הרומים dice א3, en, Also says very clearly in en Romans Romanos, 1 verse 3. לא צריך לפנות no לשם. tenemos que ir allá, pero lo dice en על Romanos, אודות בנו, ישוע המשיח אדוננו, שלפי הבשר מוצאו מזרע דוד. Concerning his son, who was born of a descendant of David according to the flesh. עכשיו, מכיוון שישוע מבחינת הבשר, Debido a que בן Jesús, של מרים, por carne, hace parte vino de María, היא חייבת להיות מבית דוד לפי הבשר. entonces él también tiene que ser de la casa de David según la יש carne. את שלשלות היוחסין של ישוע, Y después están בלוקאס פרק ג' ובמתי פרק א'. en Lucas capítulo 3 y también en Mateo אל תדאגו, אנחנו לא ניכנס capítulo ונחפור 1. שם היום. Nosotros hoy no vamos a entrar en esto. Going deeply into that today. יש המון פרטים. Hay muchos detalles que שמות tienen que בעברית, ver con ביוונית, los nombres בארמית, en hebreo y también en griego. In Greek and Aramaic. ויש מסורות. Y hay יש todo tipo de מידע tradiciones. מחוץ לבשורות. Y hay cosas que van por fuera de la tradición, אבל מספיק להגיד את pero es הדעה הרווחת. suficiente entender la idea. Broad opinion about it. הקונסנזוס. Consensus about it. לפחות בקרב המשיחים השמרנים כמונו. Por lo menos para las personas que somos somos conservadores. שושלת היוחסין של יוסף דרך מלכי יהודה Cua- חזרה למלך דוד. Cuando se habla de la generación o la descendencia de la casa de David, Joseph, through the kings of David. que זה José הירושה viene de allí, הממלכתית. That is the ahí royal vemos que de ahí viene el reinado. ולוקאס מפרט את שושלת של מרים דרך ענף נפרד של משפחת דוד. Y Lucas está describiendo la descendencia de María de una rama distinta, branch of David's family. por una rama דרך בן של distinta, דוד שנקרא נתן. Through a son. a través de David, בפרק que se ג' llama Natán. 23 של לוקאס, Y en el capítulo 3, Verse 23. versículo 23 de מתחילה Lucas, השושלת, comienza entonces la descendencia. כבן 30 שנה היה ישוע, So when Yeshua was about 30 years of age, 30 años tenía Jesús, según creía de José, hijo de Elí, עכשיו היה בן יוסף בן עלי. and being as que se creía de José, hijo de Elí. ויש אומרים שלמעשה הכוונה הייתה יוסף חתנו של עלי. Y aquí hay quienes dicen que era José el consuegro de Elí, o el suegro. כלומר שעלי היה האבא של מרים. Quiere decir que Elí era el padre de Miriam, אבל de לא María. ניכנס לזה. Pero no vamos a entrar en esto. אבל למה מתווכחים על זה? Pero ¿por qué discuten por esto? כי יש נבואה Porque hay una profecía של ירמיהו, de מעשה Jeremías קללה אפשר להגיד, שצריך להתמודד איתה. que nosotros debemos de entenderla. curse of Jeremiah that we need to deal with. למעשה בפירוש ישוע הוא לא צאצא ישיר מבחינת הדם למלך דוד, Y se está diciendo que Jesús no viene por la sangre del rey David, no es descendiente del rey David por la sangre, שנקראים יהוכין ויחוניה. por medio de los reyes. הם היו שניים מהמלכים האחרונים בבית יהודה. Ellos fueron los últimos reyes de la casa de Judá. כי הנביא יהושפט. ירמיהו מתנבא נגדם, Because the prophet Jeremiah prophesied about them. שלא ישב בן שלהם, צאצא שלהם ישיר, Porque ellos peleaban por la ישב על progenitura. כיסא דוד. Would sit on David's throne. כלומר, ישוע ירש דרך יוסף, Jesús- האבא המאמץ שלו, So Jesús heredó por medio de José through Joseph, his adopted father, את הזכות המשפטית לשבת על כיסא דוד. el privilegio de sentarse sobre el trono de David. אך לא את הקללה שעברה בגנטיקה של המלכים מבית דוד. Y esta es la genética que viene de la casa de David. genetically passed through those kings from the house of David. אבל מהצד של אימא, Pero por el lado de la madre, הוא צאצא ישיר של המלך דוד על פי הדם. él viene Direct descendant of King David. directamente de David ככה הוא
por la sangre. Entonces él viene de la casa de David por los dos lados. También por la paternidad del padre, pero también de forma genética por parte de la madre. Algo también que es importante e interesante es que Jesús, que la casa de... Estas son dos familias importantes, pero Jesús es grande por otra cosa. Como ya hemos leído muchas veces en Hebreos, Él es el sacerdote del mundo. Vamos a volver a la historia. Entonces, María va a visitar a Elizabeth. Nosotros no sabemos exactamente qué era para ella. Pero nosotros leemos entonces, esto está en Lucas capítulo 2, versículos 46. Desde el 46 hasta el 55. Lucas 2, perdón. Lucas 1, perdón. Lucas 1 desde el versículo 46. כי גדולות עשה בישדי, קדוש שמו, וחסד אדוני מעולם ועד עולם. על יראיו. עשה חיל, בזרועו פיזר את אשר מחשבות גאווה בליבם. שליטים הוריד מעל כסאותם, ושפלים שם למרום. נפשות רעבים במילת טוב, ועשירים שילח ריקם. תמך בישראל עבדו. זכר אדוני רחמיו, כאשר דיבר אל אבותינו, אל אברהם ואל זרעו עד עולם. Entonces, desde el 46 hasta el 56. Entonces, María habla sobre cómo Dios trata a los humildes. A los humildes y a los que están hambrientos. Y María era humilde. Y nosotros vemos cómo ella reacciona a lo que ocurría a su alrededor, porque ella temía a Dios, a Jehová. Y ella identificaba cómo Dios trabajaba. Dios actúa al revés como trabaja el mundo. Y nosotros vamos a continuar con esto. Vamos a volver a esto. Y en el versículo 56 nosotros leemos que María se quedó con ella por 3 meses, después se volvió a su casa, o sea, con Elizabeth. En este punto, María ya tenía 3 meses. Ya pronto se podía identificar que ya estaba en embarazo. ¿Ella debía de estar en embarazo? Por lo menos si las personas de alrededor conociesen. No, ella estaba comprometida, pero no estaba casada. Ella se fue a visitar a unos amigos y se perdió unos 3 meses. Así que es extraño. Y vamos a ver qué es lo que pasa en Mateo capítulo 1, versículos 18 hasta el 25. Por favor, lean conmigo. Estamos en San Mateo, capítulo 1, versículo 18 hasta el 25. יוסף בעלה שהיה צדיק ולא רצה להציג אותה לחרפה, החליט לשלח אותה בסתר. בעוד שהיה מהרהר בזה, נראה אליו מלאך אדוני בחלום, ואמר, יוסף בן דוד, אל תחשוש לקחת אליך את מרים אשתך, כי אשר הורה בה מרוח הקודש הוא,
היא יולדת בן, ואתה תקרא שמו ישוע, כי הוא יושיע את עמו מחטאותיהם. כל זה אירע למען יתקיים מה שדיבר אדוני בפי הנביא, הנה העלמה הרע ויולדת בן, וקראת שמו עמנואל. לאחר מכן הקיץ יוסף משנתו, ועשה כפי שציווהו מלאך אדוני. הוא לקח אליו את אשתו מבלי שידע אותה, עד אשר ילדה בן, וקרא את שמו ישוע. מתי לא נכנס לפרטים מסביב להולדת ישוע. Mateo no entra en los detalles alrededor del nacimiento de Jesús, pero él se enfoca en la revelación que José recibe y cómo es que José responde como una persona justa que era. לאיזה נביא המלאך מתייחס? Pero ¿a qué profeta se está refiriendo? ¿A qué humilde se está? ישעיהו. ¿A qué profeta se está refiriendo? Se está refiriendo a Isaías. No tenemos que ir allá. ישעיהו פרק ז', Pero en Isaías capítulo 7, Isaiah chapter 7, בפסוק 14, versículo 14, אלוהים נותן סימן למלך אחז לגבי העתיד. God gives us Dios le da una señal al rey de ese tiempo sobre el "וכן futuro. אדוני הוא לכם אות, הנה העלמה הרע ויולדת בן וקראת שמו עמנואל. therefore the Lord himself will give Y you le a dice, sign. aconteció, Virgin shall conceive. conceive and dice que va a llamar, va a llamarlo עכשיו, Immanuel. עלמה בעברית מקראית לא בהכרח בתולה. but the word Y aquí la palabra no se está refiriendo que tenía que ser de una virgen, בתרגום ה-70, pero en una traducción más exacta, 300 שנה לפני ישוע, 300 años antes de Jesús, תרגמו הרבנים עלמה los rabinos, ביוונית, los rabinos empezaron a traducir esta palabra como betulá, como virgen, que debía de venir como de una virgen. אחרים, לדוגמה הפשיטה. Y también en otro tipo de traducciones, de una forma más sencilla. בכל מקרה, איזה מין סימן זה אם היא לא בתולה? Pero de todas maneras, ¿qué señal puede ser esta si no es de una virgen? גם להם שזה חייב להיות בתולה. it's clear to them also that it had to be a virgin. אז הוויכוח המודרני שלא באמת כתוב בתולה, Entonces todo esa זה סתם ניסיון לטייח את מה שכבר האמנו לו. entonces en los tiempos de ahora hay esa contradicción de que dice que no, eso no estaba escrito, que debía de venir de una virgen. Así que volvamos ahora a Lucas capítulo 2 1 to 23. אני מבקש שתמשיכו לקרוא במקביל. y continúen leyendo conmigo en Lucas capítulo 2. יצא צו מאת הקיסר אוגוסטוס לערוך רישום תושבים בכל הארצות. המפקד הזה הראשון נערך בהיות קירניוס נציב סוריה. הכל הלכו להתפקד, איש איש לעירו, וגם יוסף שהיה מבית דוד וממשפחתו עלה מן הגליל אל יהודה, מהעיר נצרת לעיר דוד הנקראת בית לחם, להתפקד עם מרים ארוסתו והיא הרה. כאשר היו שם מלאו ימיה ללדת וילדה את בנה הבכור. לאחר שחיתלה אותו, השכיבה אותו באבוס, כי לא היה להם מקום במלון. באותו חבל ארץ היו רועים שנהגו לגור בשדה. זה פסוק 8. Estamos en el versículo 8 ahora. About the shepherds staying in fields at night. המילה שדה זה אגרוס. La palabra sadé es agros בדרך כלל מפורש שדה חיטה או שדה חקלאי. se está refiriendo a un campo de trigo. Agricultural field. אנחנו נחזור לזה אחר כך. Y nosotros volveremos a esto אז הרועים después. נהגו לגור בשדה ולשמור על עדרם בשמורות הלילה. לפתע ניצב עליהם מלאך אדוני, וכבוד אדוני נגע סביבם. הם נבהלו עד מאוד. אולם המלאך אמר להם, אל תפחדו, כי הנני מבשר לכם שמחה גדולה, אשר תהיה לכל העם. היום נולד לכם מושיע בעיר דוד, הוא המשיח, האדון. וזה לכם האות, תמצאו תינוק מחותל שוכב באבוס. פתאום היו ליד המלאך המון, צבא השמיים, והם המהללים את האלוהים, ואומרים כבוד לאלוהים במרומים, ובארץ שלום על בני אדם אשר אותם רצה. זה פסוק 13 אגב. Este es el versículo 13.
שימו לב עם מי אלוהים חוגג את הולדת בנו. Pongan atención con quién Dios está celebrando אלוהים רוצה el לחגוג את nacimiento הולדת de su בנו, hijo. הבכור, Dios המיועד, quiere שכולה, כל הבריאה celebrar מחכה לו. el nacimiento de su hijo con todos, de su primogénito. סיבת לידה מטורפת. Y él quería hacer una fiesta de bienvenida muy grande. Celebration. כל צבא השמיים. Que todos los ejércitos de los cielos, todos los ángeles, todas las estrellas, פירוטכניקה. pirotécnica, זיקוקים. pólvora, lasers, מטוסים. aviones. ואיזה אורחים? And what guests? ¿Y cuáles son los כמה invitados? רועי צאן מסכנים באמצע השדה. Simplemente unos cuantos pobrecitos que estaban en el campo. Dios no necesita público, כל הבריאה חיכתה. porque toda la creación fue hecha. כמה אנשים פשוטים. Él solo necesita unas cuantas personas simples que disfruten estar allí. מאוד מעניין. Es muy interesante. אנחנו ממשיכים. Nosotros continuamos. זה כבר ממשיכים עם פסוק 14. Y continuamos ya en el versículo 14. לאחר שעלו המלאכים מעליהם השמיימה, אמרו הרועים איש אל רעהו. בואו נלך עד בית לחם, ונראה את הדבר הזה אשר קרה, מה שאלוהים הודיע לנו. הם הלכו מהר, ומצאו את מרים ויוסף ואת התינוק השוכב באבוס. כאשר ראו אותו, השמיעו את הדבר שנאמר להם על אודות הילד הזה. כל השומעים תמהו על הדברים שאמרו להם הרועים, אך מרים שמרה את הדברים האלה ושקלה אותם בליבה. לאחר מכן חזרו הרועים כשהם מהללים ומשבחים את אלוהים על כל אשר שמעו וראו כפי שנאמר להם. כשמלאו 8 ימים והגיע הזמן למול אותו, קראו את שמו ישוע, כשם שקרא לו המלאך לפני שהורה בבטן. כאשר מלאו ימי טהרתם לפי תורת משה, העלו לירושלים להציגו לפני אלוהים, ככתוב בתורת אדוני, שכל בכור פטר רחם קדוש לאדוני יקרא. אז הם באים למקדש. Entonces ellos vienen al templo. זה לקדש את ישוע. Ellos vienen a santificar a Jesús al templo. הוא לא רק קדוש כי הוא בן אלוהים, Él no solo es santo porque él ya es hijo de Dios. הוא הקדוש של בכור, הוא בכור אלוהים. Él es el santo y es el primogénito מרים ויוסף. de Miria y José, אז הם מצייתים de לדבר. María y José. O sea que ellos obedecen a Dios. Simon. איש צדיק שומר על ישוע. Y Simón, que es una persona justa que guarda a Jesús, ראו עיניי את ישועתך, אשר הכינות על עיני כל העמים, אור להאיר לגויים, ותפארת ישראל עמך. זה פסוקים 30 עד 32. estos son los versículos 30 hasta el 32. והנה הבשורה. Y miren, aquí está el Evangelio. אור, ותפארת. Gloria, luz y salvación, porque Dios vino a salvarnos, למלא אותנו באור אלוהים. llenarnos de la luz de Dios. הוא התפארת שלנו. Y Él es la gloria, nuestra gloria, y es la gloria del reino de los cielos, de Dios. יש פשוט משהו מעניין לגבי יום הולדת של ישוע. Y aquí hay algo muy importante, muy interesante en los versículos 40 a 42 sobre el nacimiento de Jesús. אני מדלג קצת הלאה. Y yo voy a continuar un poco más adelante. כתוב מדי שנה בשנה עלו הוריו לירושלים בחג הפסח. Y está escrito que de año en año salían a la fiesta de Pesach. לא 12 שנים עלו לירושלים כמנהג החג. And when he became 12, they went up there according to the custom of the feast. Y al regresar, It's not so esto no es muy claro. זה לקרוא את זה כאילו היום הולדת שלו ופסח היו קרובים. Se puede entender que el cumpleaños de Jesús es como en Pesach. O sea, yo no quiero pelear con ustedes, no me quiero comprometer. אבל רגע, מה לגבי הכוכב, החכמים, והורדוס, מה איתם? Pero ¿qué con Herodes y todo este cuento? Herod and so on. What about them? אז בואו נחזור לבשורת מתי, עכשיו פרק ב'. Entonces volvamos ahora a Mateo, ahora en el capítulo 2. אני עושה לכם ככה, גלישים, הלוך ושוב, הלוך ושוב. Yeah, jumping back and forth and back and forth. פרק ב', פסוקים 1 עד 6. Capítulo 2, versículos desde el 1 hasta el 6. בעת שנולד, תעקבו בתנ"כים שלכם. Continúen en sus Biblias, San Mateo, capítulo 2, versículo 1 al 6. בימי הורדוס המלך, באו לירושלים חכמים מן המזרח. כמה חכמים? ¿Cuántos magos vinieron del oriente? 3, יש פה לפחות 6 וייזמנים. 6. About 6 wise men here. לא כתוב. No está escrito. It doesn't No está escrito. אז בואו לא נריב. Volvamos. how many there were. שאלו, היכן מלך היהודים אשר נולד?
כי ראינו את כוכבו במזרח, ובאנו להשתחוות לו. כאשר שמע זאת הורדוס המלך נדהם, הוא וכל ירושלים איתו. הוא כינס את כל ראשי הכהנים וסופרי העם ושאל אותם, איפה ייוולד המשיח הזה? אמרו לו, בבית לחם יהודה, כי כן נכתב על ידי הנביא, ואתה בית לחם יהודה, בסוגריים אפרתה, אינך צעיר באלופי יהודה, כי ממך יצא מושל אשר יראה את עמי ישראל. אז איזה נביא זה? Entonces, ¿qué נביא מיכה. estamos hablando de Mija, el profeta, על המשיח, בפרק ה'. que él habla sobre el Mesías en el capítulo 5? תשאירו אצבע. מתי פרק ב'? Así que pongan un dedo en Mateo capítulo 2. Yo no sé ustedes qué van a hacer si ustedes no tienen Biblia. Y rápidamente váyanse a Miqueas capítulo 5. Miqueas capítulo 5, versículo 1. Versículo 1. Miqueas 5, 1. וכתוב בדיוק את מה שהרבנים אמרו, בית לחם יהודה, אתה בית לחם ארץ יהודה, אפרתה, אינך צעיר באלופי יהודה, כי ממך יצא מושל אשר יראה את עמי ישראל, והנביא ממשיך, ומוצאותיו מקדם מימי עולם, שהרבנים לא צוטטו. And so he reads here, but as for you, Bethlehem Ephratah, too little to be among the clans of Judah, from you one will go forth to me to be a ruler in Israel. His goings forth are from long ago, from the days of eternity. The rabbis did not quote that last part. למה הם לא צוטטו את זה? Why did ¿Por not qué ellos no hicieron caso a esto? זה לא התאים לקונספציה שלהם. Porque esto no tenía que ver con la concepción de מה היה ellos. הקונספציה של המשיח? ¿Cuál era la concepción del Mesías? מלך משיח. El rey Mesías y el rey que tiene que ser fuerte, que vino a dar justicia, a quitar a los romanos, a organizar un nuevo reino. Que los sacerdotes y los rabinos sean los que tienen el control bajo el rey, bajo el control del rey, por supuesto. O sea, no era algo o alguien que tuviese un comienzo. הרעיון הזה שהמשיח מימי עולם לא התאים להם. this idea Esto de Jesús, eso no los convencía. דוד סטו. they were looking for a son of David, a human one. רק מלך, תודה רבה. Ellos solo querían un rey. טוב. אם נלך טיפה אחורה לפרק ד', פסוקים 7-8. Y si vamos un poco atrás en los versículos 4, versículo 8, זה עדיין במיכה. Still Micah. todavía estamos en Miqueas, הרבה דברים מעניינים על אחרית הימים. y él habla muchas cosas interesantes sobre los últimos tiempos. Pero en los versículos 7 y 8 del capítulo 4 dice lo siguiente: y pondré a la coja como remanente y a la descarriada como nación. As for you, tower of the flock, Y Jehová reinará sobre ellos en el monte Sión desde ahora y para siempre. O sea que, oh torre de rebaño, the kingdom of the daughter of Jerusalem. hasta ti vendrá el señorío primero, el reino de la hija de Jerusalem. Ahora, ¿por qué gritas tanto? Come in the future, שהיה מעולם, מהנצח, No hay rey de ti, forever from pereció tu consejero, לעולם, לנצח, and he will reign que te ha tomado dolor como de mujer de איזה parto. מגדל שמירה שמשגיח על עדרי הצאן, O sea, eso es como una torre de control que está mirando. מחבר את הרעיון הזה, את המשיח, למגדל שמירה שמשגיח על עדרי הצאן, O sea, es una comparación entre el Mesías y una torre de control באיזשהו הר בסביבות ירושלים. que está en la zona de Jerusalén. והוא אומר, בית לחם אפרתה בפרק ה'. Y dice que Jerusalén viene זה de, איפה de שהממלכה Jerusalén. הראשונה המקורית תבוא. Y es de donde el reino kingdom would come. vendría, אולי. el primer reino, tal קשה vez. לפעמים להבין נבואה. Así es como podemos entender también una profecía. למדתי פרק ב', Y volvemos ahora a Mateo capítulo 2, 16. אז קרא הורדוס בחשאי לחכמי המזרח וברר אצלם מתי יופיע הכוכב. אחרי כן שלח אותם לבית לחם ואומרו, לכו חיכרו היטב על אודות הילד, וכאשר תמצאו אותו, הודיעו לי, כדי שאני אוכל לבוא ולהשתחווה לו גם אני. הם שמעו את דברי המלך והלכו. והנה הכוכב שראו במזרח מתקדם לפניהם עד אשר בא ונעמד מעל המקום שהיה שם הילד. כי
בראותם את הכוכב, שמחו שמחה מאוד גדולה, הם נכנסו לבית וראו את הילד עם מרים אמו. נפלו על פניהם והשתחוו לו, פתחו את צרורותיהם והגישו לו מתנות, זהב ולבונה במור, ולאחר שהוזהרו בחלום שלא לחזור אל הורדוס, יצאו לארצם בדרך אחרת. הם הלכו משם, ומלאך אדוני נראה אל יוסף בחלום ואמר, קום, קח את הילד ואת אמו, וברח למצרים, ויהיה שם עד אשר אומר לך, כי הורדוס יחפש את הילד כדי להשמיד אותו. הוא קם ולקח את הילד ואת אמו בלילה ויצא למצרים. שם נשאר עד מות הורדוס, לקיים את אשר דיבר אדוני בפי הנביא, ממצרים קראתי לבני. כאשר ראה הורדוס כי הטלו בו החכמים, רגז עד מאוד, ושלח להרוג את כל הילדים שבבית לחם ובכל סביבותיה, מבני 2 ומטה, לפי העת אשר קבע מפי החכמים. אז אנחנו רואים פה למעשה שהורדוס מנסה לרצוח את המשיח. Entonces nosotros vemos aquí que Herodes intenta matar al Mesías. ולמה זה קורה? ¿Y por qué esto ocurre? מנסה להפריע לתוכניות אלוהים. ¿Y por qué la dinámica de Satanás intenta dañar siempre los planes de Dios? Bueno, esto ya es una historia distinta y es en una clase אבל אנשים distinta. מנסים להשתמש במידע הזה, לדקור מתי בדיוק ישוע נולד. Pero la gente quiere entender cuándo fue que Jesús realmente nació, אני רוצה exactamente. להגיד כבר עכשיו, Y yo quiero decir desde ahora זה היה נורא חשוב, que esto es muy importante. אז הכתובים היו אומרים לנו. Si esto hubiese sido importante, las escrituras nos lo hubieran dicho. הכל ¿Sí? בפרופורציות. Todo en sus proporciones. אבל אני יודע שאתם סקרנים. Pero yo sé que ustedes son אז הנה כמה נקודות. curiosos, así que aquí hay unos קודם cuantos כל, puntos. המפקד שמוזכר בלוקאס, Entonces, primero que todo, lo que se escribe en Lucas, לא ידעו בוודאות איזה מפקד זה. no sabían exactamente cuándo fue, הרישומים לא ברורים. porque no es muy claro lo que está escrito. מה שכן אנחנו יודעים פחות או יותר, Lo que nosotros sí sabemos más o menos שהמלך הורדוס מת ב4 לפני הספירה. es que el rey Herodes murió en el año 4 antes בין כמה חודשים de Cristo. לעד 2 פלוס מינוס לפני כן. And Yeshua was born between 4 months and more or less 2 years before this happened. עכשיו יש כל מיני ניסיונות שונים ומשונים לפרש מה זה הכוכב הזה. Entonces hay todo tipo de conspiraciones que dicen que es esa estrella. סופרנובה, Esa estrella pudo ser una supernova. אחד טען שזה כוכב שביט ב5 לפני הספירה, Se está hablando de la estrella que vieron los magos cuando fueron hacia Jesús. כוכבי שבט וכוכבי לכת בדיוק התיישבו ביחד בנקודה מסוימת בזמן מסוים. O puede ser que entonces dicen que Saturno y no sé qué otra estrella se alinearon. אין הסכמה, No hay consenso. לא ברור. No es muy claro. מי שמכיר אסטרונומיה, Y el que conoce la astronomía מבין שאם הם הלכו דרומה מירושלים לבית לחם, Understands that if they went entiende que Jerusalén está השמיים זזים במהלך al הלילה. oriente de Belén y que el sol se אין mueve. מצב שהכוכב הולך לפניהם. Y es imposible de que la estrella estuviese frente a ellos y que esté justamente arriba de una casa en específico. No hay forma, no hay forma. Es imposible. כלומר, זה לא תופעה אסטרונומית טבעית. Es decir, esto no es un fenómeno natural de la astronomía. astronomic appearance. לפחות כפי שכתוב בכתובים בצורה מפורשת. Por lo menos por lo que entendemos en la escritura. הכוכב הזה על-טבעי. O sea, esta estrella era sobrenatural. Así que no comiencen a especular, es que esto viene de acá o de los griegos o no sé qué. Set a specific date based on that these different things happen in the sky at certain times. מה שאנחנו כן יודעים, Lo que nosotros sí sabemos שכתוב בלוקאס ג' פסוק 1. es que está escrito en Lucas capítulo 1, צריך לפנות לשם. perdón, Lucas 3, יוחנן 1. המטביל החל את שירותו בשנה 15 לשלטון הקיסר טיבריוס. It says, and in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, פונטיוס פילטוס היה הנציב ביהודה. En el 15º del imperio de Tiberio César. יוחנן מתחיל את השירות שלו, Pero Juan comienza su ופה יש די reinado הבנה את השנים. y aquí hay un consenso entre los años, 27 ל-29 לספירה פלוס entre מינוס. כן? el תלוי año מתי, 26 y 27 so from después de Cristo. עד 29. to 29 more or less of those years. עוד פעם, לא AD. לא יודעים בדיוק. Esto no lo sabemos, no se puede saber. גם ביוחנן ב' 20, ואתם לא צריכים ללכת לשם, También en Juan capítulo 20,
ישוע בתחילת שירותו עולה לירושלים בזמן הפסח. Jesús al principio de su ministerio sube a Jerusalén ראשי היהודים, y él comienza a pelear con los והם אומרים לו principales שעבודת בית המקדש התחילו לפני 46 שנים. y dice que la construcción del templo comenzó hace 40 años. כלומר, זה אומר שישוע פחות או יותר התחיל את השירות שלו גם בין 27 ל-29 לספירה. O sea, quiere decir que Jesús también comenzó su servicio entre el año 26 y 27 בדיוק, בערך. después de que haya nacido, o sea, cuando tenía 26 a 27 אז años. כבר אמרנו, מציין שישוע התחיל את השירות שהיה כבן 30. Y Juan ya está diciendo de que Jesús comenzó su servicio cuando tenía más o menos 30 años. No está escrito exactamente 30 años, porque puede ser también 40. כנראה לא 40. Por supuesto no eran 40, no eran 40 años, puede ser 29, 30, 31, 32 años. Maximum 33. ואגב, לאלה שלא מכירים את הלוחות המוזרים האלה, אין שנת אפס. Los que no conocen entonces este calendario, no hay tal cosa como año cero. עוברים מ-1 לספירה, או מ-1 לפני הספירה ל-1 אחרי הספירה. Dicen o el año primero después de Cristo o el año primero antes de Cristo, pero no existe el año cero. מחברים את כל הדברים האלה ביחד. Y si nosotros conectamos todas estas cosas בלי juntas, נדר, אל תבואו ותצלבו אותי, מספיק לנו. por favor no me vayan a juzgar por lo que voy a decir. Crucify me about this. It's enough one. Ya fue suficiente que Jesús murió en la cruz, כנראה ישוע נולד בין הרביעי לשישי לפני הספירה. pero הרביעי parece עד ser, שנה שישית לפני הספירה, פלוס מינוס. pero parece ser que Jesús nació entre el año 4 al año sexto, אז למה לא eh, אפס? después de, אז למה לא אפס לספירה? después de que empezamos a contar. Pero ¿por qué no es del año cero? ¿Por qué no es del año cero? שהמציאו את השיטה הזאת במאה השישית, לא היה להם את כל המידע שיש לנו היום. Incluso estos misioneros que se inventaron todo esto del año cero no tenían toda la ciencia que hoy sí podemos tener o todo el entendimiento. אז טוב, אז מתי בשנה הוא נולד? Entonces, ¿cuándo dentro del año él nació? Was he born? אז אם אמרנו שנולד בין השנה הרביעית לשישית לפני הספירה, מתי בתוך השנה הוא נולד? Pero ¿cuándo Jesús nació dentro de ese año? Él nació entre el año 4 al sexto después de עכשיו Cristo. אמרנו שדצמבר פחות סביר. Nosotros ya dijimos que en diciembre no es יש probable, רבים שדבקים במסורת. pero hay muchos que pelean por la tradición יחי חנו כריסמס. y dicen que, sí, que esto es la Navidad. Hanu Christmas, Hanukkah con Navidad. חנו כריסמס, כן. טוב, חשוב לדעת כמה דברים לגבי צאן. Es importante entender algunas cosas. הצאן באזור הרי יהודה, The flocks in the area of Las, Judah. היו מורידים אותם למדבר יהודה בזמן החורף. las banderas en la parte de Judá las sacaban, las bajaban כפול למעלה. las bajaban en invierno. ¿Por qué? Porque estaba haciendo mucho frío. En cambio, abajo מי שהסתובב hacía más calor. מה רואים? Los que han caminado por el desierto de Judá en invierno, ¿qué es lo que ustedes ven? קצרים. Por unos cuantos meses cortos, el desierto no es caliente. והסיסי, No es caliente, es agradable. מלא בגבי מים. Está lleno de agua. Keep in mind, springs of water. water sources. כן. אז למעשה גן עדן לכבשים. Así que esto es como un Gan Eden para las ovejas. הגיונית, No sensible sheep. No hay, יחיה למעלה בדצמבר. He's gonna live up. o sea que no hay ningún pastor que vaya a estar en diciembre arriba. No, en diciembre ellos van a estar en el Yam HaMelach, en el Mar Muerto, y van a estar con אוכלת עשב טרי. con el sol y van a comer carne ככל fresca. שהאביב מתחיל להתקדם, Pero cuando והחום מתחיל לעלות, pero cuando la primavera comienza a continuar, Grass dries. comienza a avanzar, ההורים היו לוקחים את הכבשים במעלה ההר. entonces los pastores comienzan a tomar a sus ovejas hacia arriba en las montañas, hasta después de Pesaj. אבל Pero- לא היו בהכרח מכניסים אותם לשדות הקמה. Pero no los metían dentro de campos. למה? ¿Por qué? מה יקרה אם כבשים רואות שדה קמה ומסתובבות שם חופשי? What would the sheep do if they saw ¿Qué pasa si las ovejas comienzan a moverse libremente? מלחמה בין האיכרים לרועים. Comienzan a haber problemas entre los pastores.
אבל הם נשארים שם למעשה כל הקיץ, איפה שקצת יותר קריר. pero ellos se encuentran arriba en la parte del verano. בסתיו היו נותנים להם להיכנס לשדות אחרי שנקצרו. And in the fall, they would let them go to the fields after they had been harvested. אז זו אחת הסיבות Entonces esta es una de las razones שיש שטוענים There are those que hay los que piensan שאם באמת הרועים היו באגרוס בשדות החיטה, que si verdaderamente los pastores hubieran estado אז ישוע נולד בסוכות. dentro de estos campamentos, entonces Jesús sí hubiese nacido en Sucot. Hay personas que piensan esto, והאם זה מתאים למשהו אחר? pero esto tiene que ver con algo distinto, tal vez. אמרנו שאביה היה כהן. סליחה, זכריה היה כהן במשמרת אביה. Ya hablamos que Zacarías era un sacerdote en el tiempo de Abía. 24 משמרות, there's 24 24 jornales, שבוע, פעמיים בשנה. they served una semana, 4 veces por el año. מתמטיקה, Si ustedes hacen la matemática, אביה זה המשמרת השמינית. Abía es el cuarto, הוא היה, cuarto jornal. בשיפט שלו, הוא היה במשמרת שלו, יולי, ואגב, המשמרות מתחילות מיד אחרי פסח. Entonces los jornales comienzan después de Pesaj también. אם עושים את המתמטיקה, Si hacemos la הוא היה matemática, במילואים, he was in él estaba en Miluim משרת שלו במקדש, y él estaba allá shift in the temple. en el templo en junio, julio, בדצמבר, ינואר. en diciembre y en enero, más o menos. ואנחנו מניחים שכשהוא חזר הביתה, הוא ואלישבע, היא נכנסה להיריון. Y nosotros suponemos que cuando él volvió a casa, él y Elizabeth entraron ואנחנו en יודעים embarazo. שגבריאל בא למרים, Y nosotros sabemos כאשר que נשארה בחודש השישי שלה. Gabriel vino a Miriam cuando ya tenía 6 meses Elizabeth. 6 months. אז שוב, חצי שנה יותר Así, מאוחר. o sea que son 6 meses después. אז גם, או דצמבר, ינואר, O otra vez, o es diciembre o enero, או יוני, יולי. o junio, julio. וזה כשמרים בחודש ישוע נולד 9 חודשים אחר כך. כי מרים בדיוק הלכה לבקר באלישבע מיד אחרי שהמלאך בא אליה. Y ustedes saben que Jesús nació 9 meses después de que quedó en embarazo María. כלומר, ישוע נולד 9 חודשים אחר כך. Jesús nació después de 9 meses. Exactamente. או בספטמבר, אוקטובר, בזמן סוכות. O en septiembre o octubre, en el tiempo de Sukkot, que es después de todo este rollo de junio y julio. לכו הביתה, תעשו את O sea, en casa ustedes hagan las cuentas. Me too, I'm taking- הנקודה היא שישוע או נולד בסוכות, El punto es que Jesús nació o en Sukkot, en septiembre o en octubre, או במרץ אפריל, o בזמן פסח. en marzo o en abril en el tiempo de la Pascua. אז אמרנו שאם באמת הרועים היו בתוך שדות הקמה, Entonces decimos que si los pastores realmente hubieran estado en los אז campos אולי de זה trigo, באמת היה סוכות. entonces tal vez sí era Sukkot. Tabernacles. וביוחנן א' פסוק 14 כתוב, הדבר נהיה בשר ושכן בתוכנו. And in John 1, verse 14, Y en it says, Juan capítulo 1, versículo 4 está escrito que dwelled among us. Él se hizo carne y vivió entre nosotros. על נוכחות אלוהים והשכינה שלו בקרבנו. And in Sukkot, the emphasis is upon the presence of God dwelling among us. אבל אחרים אומרים, לא, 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 זה פסח. Pero hay los que dicen, no, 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 eso es en Pascua. אולי יום הולדת של ישוע היה בזמן פסח. Y nosotros ya dijimos que tal vez que Jesús sí nació en Pesaj. ביוחנן א' 29, Y en Juan, versículo 29, capítulo 29, קורא לישוע, זה האלוהים הנושא חטאת העולם. John the Baptist dice called que es el Cordero de Dios Passover lamb, que the vino- Lamb of God to take away the sins of the world. הוא מזהה אותו כקורבן הפסח. Él lo está identificando como sacrificio de Pesaj, de la Pascua. זה מחזיר אותנו למגדל העדר. Entonces esto nos vuelve otra vez Power of the flock. al primer punto. וזה מסורת, Y esto es una tradición. לזה, וזה, איך אומרים, יש פה קצת מידע, קשה ממש לעמוד על זה. Y hay muy poca información sobre esto, es decir, es muy difícil permanecer en esto, pero dicen שבית לחם היה המקום שהיה מתרכז בגידול הטלאים והשאים לקורבנות בבית המקדש. que Belén era el centro agrícola principal que daba abasto al templo. For the use in the temple and the offerings. והרועים שם היו מייסטרים. Y los pastores allá eran unos masters, The best, the biggest. maestros, eran buenos. כהנים שחלקם היו לוויים אפילו.
y algunos eran también They say we're Levites. והם maestros. התמקדו בגידול הכבשים והטלאים בדיוק בצורה הנכונה שהם Y יהיו ellos se תמימים enfocaron וללא מום עבור הקורבנות. Y ellos se enfocaron en saber cómo criar a las ovejas de tal manera que llegasen exactamente para el sacrificio, que fueran exactamente como se necesitaban. אפילו טוענים שחיתלו אותם בבדים מיוחדים. Incluso está escrito que los metían dentro de ropas especiales. Y esto es כי interesante, הסימן שהמלאך נותן לרועים בשדה, porque la señal de que el ángel le da a los pastores en el desierto זה תינוק עטוף בחיתולים, es un bebé que está metido en muchos pañales, בדיוק כמו טלה. así como, אולי הם ישר עשו 1+1, y si ustedes hacen 1 más 1, אני לא יודע כמה בתים הם ביקרו עד שמצאו את מרים וישוע ויוסף. yo no tengo ni idea cuántas casas ellos buscaron hasta que encontraron a María y a José. חזרו ישר לבסיס החמ"ל שלהם. Tal vez ellos volvieron al principio ובמקרה גילו שישוע, יוסף ומרים שמה. y ellos descubrieron que Jesús, María y José estaban בגלל allá, העדר, en Migdal Eder, איפה שהם היו בדרך כלל נאספים. donde ellos se reunían, o sea, en el pesebre, donde ellos se reunían. מעניין. Es interesante. אז אולי ישוע נולד באותו מקום. Entonces tal vez Jesús nació en el mismo lugar donde los לא רק הטלאים, agrícolas סתם, nacieron. אלה שנולדו להיות מוקרבים במקדש. Aquellos que nacieron cerca de un pesebre o de donde se crían ovejas. הוא קיבל את אותו טיפול Y él recibió el mismo tratamiento כמוהם. como ellos. והאורחים הראשונים של ישוע, Y los primeros visitantes de Jesús y de María, היו אנשים שמבינים לליבם. son personas que entendían su corazón. אנשים שהיו אחראים לקבל דברים קטנים ועדינים וטהורים, Y son personas que estaban acostumbradas a recibir cosas que eran frágiles, pequeñas y puras, ולהשגיח עליהם, y cuidarlas ולגדל אותם, y criarlas con calma y con santidad, ואז לשחרר אותם, y luego liberarlas. לשחרר אותם כדי שימותו. Liberarlas para que ellas mueran. מעניין. Interesante. אבל זה לא כתוב במפורש, Pero esto no está escrito exactamente así, כי זה לא הנקודה החשובה. porque este no es el punto importante. בגלטים שאול לפעמים כותב בתסכול, En los Gálatas, Saúl nos recuerda con tormento. אתם מכבדים ימים וחודשים, מועדים ושנים. Ustedes comienzan a celebrar todo tipo de fiestas y fiestas y fiestas. מה באמת חשוב? Pero ¿qué es lo importante realmente? באמת בגלטים ד', En Gálatas capítulo 4, פסוקים 4-7. versículos 4 al 7. שוב, גלטים ד', De nuevo, Gálatas 4, 4-7. desde el 4 al 7. שאול אומר מה באמת חשוב. Saúl habla de lo que es realmente importante. אבל כאשר מלאה העת, בזמן המושלם, לא משנה בדיוק מתי, זה היה הזמן הנכון מבחינת אלוהים. No importa cuándo, este era el tiempo perfecto según Dios. God's right timing. אבל כאשר מלאה העת, שלח אלוהים את בנו, ילוד אישה וכפוף לתורה, לפדות את הכפופים לתורה, כדי שנקבל את מעמד הבנים. ומכיוון שאתם בנים, אלוהים נתן בלבבכם את רוח בנו הקוראת אבא אבינו. לפיכך אינך עבד עוד, כי אם בן, ואם בן, אזי גם יורש מטעם אלוהים. Pero cuando vino el cumplimiento del tiempo, Dios envió a su Hijo, nacido de mujer y nacido bajo la ley, para que redimiese a los que estaban bajo la ley, en fin de que recibiésemos la adopción de hijos. Y por cuanto sois hijos, Dios envió a vuestros corazones el espíritu de hijo, el cual clama Abba Padre. Así que ya no eres esclavo, sino hijo, y si hijo, también heredero de Dios por medio de Cristo. ¡Wow! ישוע בא לתת לי מעמד של בן אלוהים. Jesús me vino a dar un estatus de hijo de Dios. ויורש. Y esto se hereda. זהות הרבה יותר חשובה. Y esto es mucho más importante que ser un israelí mesiánico, Israeli Messianic Jew. judío, un israelí mesiánico judío. Así que, ¿qué tiene que ver esto con Hanukkah? בוא נלך ממש בקצרה.
Vamos un poquito, solo un poquito. לדניאל פרק י"א. Daniel capítulo 11. לא אקרא את כל הפרק כי אין לנו זמן. Y no vamos a leer todo el versículo, el capítulo, porque no tenemos tiempo, porque tampoco es importante. Es importante, pero no tanto. אני רוצה להתרכז בפסוק 32. Y yo me quiero concentrar en el versículo 32. דניאל למעשה מתנבא על אנטיוכוס אפיפנס והגזרות נגד היהודים. Daniel, él profetiza a Epifanos sobre los judíos. גזרות ה-persecution. והפרק הזה מערבב בתוכו גם העתיד הקרוב שבשבילנו היה העבר. Y también él habla sobre el futuro, el nuevo futuro que habría de אבל haber, גם מצביע לאיזשהו עתיד. pero también está señalando sobre un futuro. הוא מספר על מה המכבים יצטרכו להתמודד איתו. Y él habla sobre qué הוא se מצביע על מה שהמכבים יצטרכו להתמודד. y él señala lo que los macabeos debían de concentrarse, The Greeks under Antiochus Epiphanes. אבל גם אולי יום אחד מול מי אנחנו נצטרך להתמודד. pero también algún día frente a quién nosotros deberíamos enfrentar. בפסוק 32, Y en el versículo 32, In verse 32, he speaks about two kinds of people. ומרשיעי ברית יחניף בחלקות, ועם יודעי אלוהיו יחזקו ועשו. con lisonjas seducirá a los violadores del pacto, mas el pueblo que conoce a Dios se esforzará y actuará. הסוג אחד הם מרשיעי הברית. La primera cosa son las lisonjas, los violadores, de, שלהם עם אלוהים. los que no guardaron el pacto con Dios, los violadores del pacto. En el caso de Hanukkah, These were the Hellenizers. No, the Jews that became Hellenized. Hellenizers, the Jews that became Hellenized. אוקיי. שהיו מוכנים להתפשר לעקרונות הבסיסיים שהגדירו אותם כעם אלוהים. But they were wicked toward the covenant. mas el pueblo que conocía a Dios se esforzará y actuará. הם היו המתייוונים שהיו מוכנים להתפשר על העקרונות הבסיסיים שהגדירו אותם כעם אלוהים. Oh, so המתייוונים. okay. So they were, let me stare. Did you get them? אז מרשיעי הברית, So those who Entonces los que wickedly towards the covenant, dañaron los הם violadores del pacto, המתייוונים שהיו מוכנים להתפשר על העקרונות הבסיסיים שהגדירו אותם כעם אלוהים. so they were ellos the estaban Hellenizers preparados who were para willing to no compromise on their recibir de forma covenant with God. המתייוונים correcta. היהודים המתייוונים שקיבלו על עצמם תרבות יוונית. O sea, ellos recibieron de forma directa lo que venía la cultura griega, porque ellos no tenían la identificación en Dios. להחניף בחלקות. And then the enemy managed to speak smooth words to them. כלומר, הוא הצליח לקלקל אותם, להסית אותם, לגרום להם, להתפתות אותם עם חיים קלים. O sea, en otras palabras, logra desviarlos de la fe realmente, hacerlos equivocar. The other type, הם עם יודעי אלוהיו. Y el segundo punto son aquellos que sí aman a Dios, que conocen a Dios, que su identificación es que son hijos de Dios. יחזקו ויעשו. Y ellos se van a esforzar y van a actuar. כלומר, הם נהיו חזקים. O sea, ellos fueron בעלי כוח fuertes. שיודעים לקחת אקשן. Ellos tenían esa fuerza con la que podían actuar. כשאנחנו מסתכלים על החשמונאים, Cuando nosotros vemos a los Hashmonaim, הם לא הם מהבירה, מירושלים. ellos no venían de la ciudad de Jerusalén, הם מהבירה. they weren't from Jerusalem. מהבירה They מירושלים. weren't from the capital in Jerusalem. הם היו מעיר שדה קטנה, ellos venían era de un pueblo pequeño. Era una, אבל מסורים לאלוהים. ellos estaban casados con Dios, eran una, מסורים. Oh, sorry, Masurim, dedicated to God. הם היו ענבים. ellos eran profetas. ידעו מי הם, Ellos sabían quién eran ellos y a quién les pertenecían ולמה הם נקראים. y por qué ellos eran llamados. ולכן הם העזו. Y por lo tanto, ellos lo identificaron. To step up. הם העזו להתקומם. They had the courage to step up. Y ellos sabían cuál era ומעניין שהם su לא היו llamado. מתקוממים. And interesting that if they had not stood up, Si ellos no se hubiesen, entonces, there would not have been a temple. ישוע לא היה יוכל להיות si ellos no se hubiesen sometido, entonces Jesús no hubiese podido חשמונאים estar. Obedience אפשר את היכולת
Esa identificación de los hashmoneos שישוע יתגלה. permitió que Jesús se identificara. אנחנו לא נקרא את זה, אבל אנחנו רואים שישוע מסתובב בבית המקדש בחנוכה. Y nosotros no vamos a ondear en esto, pero vemos que Jesús se va שסקרן בבית en יקרא, Hanukkah, מבחן en el פרק י'. templo, John chapter 10. והעם מסתובב סביבו ואומר, כמה זמן אתה מחזיק אותנו? y el pueblo está alrededor de él y le dice, ¿cuánto tiempo nos vas a sostener? אתה מכריז על עצמך כמשיח. ¿Por qué tú no te revelas ante todos como el Mesías? ¿Por qué tú no vas a la televisión? ¿Y por qué tú no vas a los periódicos y haces entrevistas y dices que tú eres el Mesías? Go to be interviewed on these TV shows in the morning. האמת היא, מה הם באמת שואלים? La verdad, ¿qué es lo que ellos preguntaban? ¿Cuándo tú vas a comenzar a poner las cosas en orden? Ya estamos cansados de hablar y abladiduras. Comienza a dar orden. Y entonces Jesús dice, yo sí estoy declarando que yo soy Jesús, que yo soy el Mesías. Yo lo estoy diciendo, soy el Mesías. אבל אני מפרש את מה שהוא אומר, אבל אני לא המשיח שאתם מחפשים. Pero yo no soy el Mesías que ustedes están buscando. I'm not the Messiah you're looking for. אתם לא מוכנים לקבל מי שאני באמת. Ustedes no están preparados a recibir quien yo soy realmente. Ustedes quieren algo de mí, אבל אתם לא שייכים לי. pero אתם לא רוצים להיות ustedes שייכים לי. no me You pertenecen. want to belong to me. אתם לא חלק מהעדר שלי. Ustedes no son parte de mi אתם rebaño. רוצים את הדברים הטובים שאני אתן Ustedes לכם. quieren las cosas buenas que yo les voy a dar, אתם לא מוכנים להיות חלק ממי שאני. pero ustedes no están preparados para ser parte de lo que yo soy, porque yo no soy el Mesías. אני אלוהים. Yo también soy el Hijo de Dios. זה עצבן אותם. Y esto los enfureció. התהפכו עליו. Y ellos se volvieron contra él רצו להרוג אותו. y lo querían matar. וזה בדיוק מביא אותנו לסוף הסיפור שלנו היום. Y esto nos trae hasta el final de la historia nuestra en el día de hoy. איך אלוהים פועל? Cómo Dios actúa, איך ישוע בא אלינו? cómo Jesús vino a nosotros ומה התגובה שלנו בעונה הזאת כלפיו? y cuál fue la reacción nuestra contra él. בן הבכור של אלוהים. Oh, Jesús, el primogénito de Dios, הוא אלוהים. Él es Dios. הוא המלך הנצחי. Él es el rey de los vencedores, por siempre y para siempre, de los siglos por los siglos. Todo Dios está dentro de Él. אין שם מעל השם שלו. No hay nombre sobre todo nombre. הוא ראוי לציות ולהשתחוויה שלנו. Él es digno de nuestra oración. ואני, Y yo, כמו אבותיי, לפני como mis padres hace 2000 años, 2,000 years ago. הייתי מצפה שיבוא בהדר ובכבוד ובזיקוקים. quisiera que Él hubiese venido con mucha gloria y con pólvora y con un gran poder y כל העניינים שלא y arreglar todo lo que está aquí en la tierra, todo lo que no está bien, לתקן הכל. arreglarlo todo. במקום הזה איך הוא בא? Instead of this, הוא בא כתינוק. Pero en lugar de eso, Él vino como un niño, humilde, משפחה ענייה, de una familia pobre, מהפריפריה. de la periferia, כאן. aquí. האורחים הראשונים שלו, Sus primeros padres להגיד מזל טוב, que vinieron a decirle Mazal Tov הכי נמוכים בהיררכיה החברתית. eran los más bajos dentro de la escala socioeconómica. רועי הצאן. כל החיים שלו הוא עובד עם הידיים. Toda su vida trabajó con sus manos. חברים שלו אנשים פשוטים. Sus amigos eran personas simples. קשי יום. daily laborers. צווארון כחול. אנחנו רואים איך ישוע מתייחס לאנשים סביבו. Y nosotros vemos cómo Jesús trata a las personas que estaban alrededor de él. Le habla como una persona así derecha y grande. No, sino que les hablaba con... הדין עם הכואבים והשבורים. Él era gentil. נועז וחזק מול בעלי הכוח. but then he is also brave and powerful, speaks powerfully concerning those who are powerful people. בדיוק ההפך מאיך שאנחנו מתנהגים. Es al contrario de cómo nosotros nos comportamos. Él era, Jesús era. הוא לא צריך להוכיח שום דבר. Él no tenía que demostrar nada, porque él ya lo era. היה לו ביטחון בזהות שלו. Tenía seguridad en su identidad, אבל נותן לעוצמה של אלוהים. pero le deja que Dios actúe con su poder en él. בוחר ללכת לצלב.
Él escoge ir a la cruz, algo que no lo merecía, algo que no era su culpa, יותר חשוב לו להציל אותנו, porque era mucho más importante salvarnos a nosotros את עצמו, בן קצר, que incluso salvarse a él mismo, עניו. porque Jesús era humilde. והכוח והגבורה של אלוהים Y el poder y la grandeza de Dios עטופה בענווה. estaba sometida de mucha humildad. Y esto se hace realidad en Jesús. אז מה איתנו? Entonces, ¿qué hay con nosotros? בוחר באנשים כמונו, Él nos escogió, personas como yo, como tú, como tú. אנחנו אנשים רגילים. Nosotros somos personas normales. מרים הייתה אישה רגילה. María era una mujer normal, יראת אלוהים, que tenía temor de Dios, que era humilde, אבל ענייה, pero era pobre, בור, מהפריפריה. de la periferia. אם אי פעם ביקרתם בכנסיית הבשורה בנצרת, יש שם איזה מערה קטנה, שזה היה החדר שלה. Si alguna vez ustedes fueron a visitar la iglesia de la Anunciación en Nazaret, ustedes ven que allá había un pequeño cuarto que era el cuarto de ella, según lo que dicen, ¿no? Era una persona muy, muy simple, ידעה pero ella sabía que Dios la amaba והייתה מוכנה להכניע את עצמה. y estaba dispuesta a inclinarse, a someterse a ella הדבר זה misma. להבין מיהו אלוהים, Humildad es saber quién es Dios, להבין מי הוא קורא לי להיות. es saber quién me llama a ser לפי זה. y también actuar según esto. זה לא לחשוב פחות מעצמי, Es no pensar más en mí, לחשוב על עצמי פחות. sino que es pensar en mí menos. המיקוד הוא לא על עצמי. El focus no es en nosotros, el foco no es en nosotros, sino en Dios, en su voluntad y servirle. הוא זה שנותן לנו את הכוח Y es Él el que nos da el poder ללכת באור, para ir en la luz, בענווה, para ir en humildad, בעוצמה שלו. ir en su poder. אני רוצה לסיים עם Y yo quiero ישעיהו, terminar con Isaías 2, פסוקים 29 עד 30. 27 hasta el 30. נותן ליעף כוח, ולאין אונים עוצמה ירבה. ויעפו נערים, ויגעו, ובחורים כשול ייכשלו. וקובעי אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא יעפו. He gives strength to the weary, and to him who lacks might, he increases power. Though youths grow weary and tired, and vigorous young men stumble badly, yet those who wait for the Lord will gain new strength. They will mount up with wings like eagles, and they will run and not get tired, and they will walk and not become weary. בואו נתפלל. Vamos a orar. אדון ישוע, Padre Jesús, תודה רבה עבור מי שאתה. gracias por quien eres tú. אנחנו שמחים לחגוג שאתה כן באת לעולם. Nosotros estamos felices de celebrar que tú sí viniste al mundo. באת כדי להציל אותנו. Viniste para salvarnos. Rescue us באת כדי למלא אותנו באור שלך. Viniste para llenarnos de tu luz. with your light. באת כדי להביא אותנו חזרה לאינטימיות עם האב. Viniste para devolvernos esa intimidad con el Padre. See with the Father. באת למות, Viniste a morir. באת לקום לתחייה. Viniste a levantarte en la resurrección. בוא למלוך. Viniste a reinar. אתה כבר מולך בנו. Tú ya estás reinando en nosotros. יום אחד כל עין תראה. Algún día כל לשון תודה. toda lengua va a confesar שאתה מלך המלכים. que tú eres el Rey de Reyes אדון האדונים. y el Señor de Señores. ראוי כל הכבוד. Y tú eres digno de toda la gloria y toda la honra. עזור לנו אבא. Ayúdanos, Padre, ללכת כמו ישוע. a ir como Jesús. מלא אותנו בענווה. Llénanos de humildad כדי שנוכל לפעול בעוז שלך. para que podamos actuar con tu poder, כפי בנך ישוע המשיח. según como tu Hijo Jesús el Mesías. בשמו הקדוש אנחנו מתפללים. En su nombre santo nosotros oramos. Amén. Gracias. תודה רבה, Gracias a מרדכי. Mordejai. צוות הלל, בואו בבקשה. El grupo de oración, vengan por favor. אז גם אם אנחנו
לא הצלחנו לעקוב אחרי כל המספרים וכל החישובים וכל התאריכים. Incluso si nosotros no logramos seguir todas las fechas que כמו aquí se שמרדכי dieron, חזר como ואמר, Mordejai אנחנו lo לא dijo, יודעים בדיוק, nosotros no sabemos exactamente וזה לא העיקר. y esto no es lo importante. אבל העיקר אנחנו רוצים Lo לתת importante לאהבה של האדון Es que למלא את nosotros ליבנו. queremos dar ese amor de Dios en nuestros corazones, החיבוק שלו לחבק אותנו. su abrazo, que Él nos pueda מאמץ abrazar אותנו, הוא מאמץ אותנו אל ליבו. y acercarnos a su corazón. ואנחנו רוצים לשמוח Y בזה. nosotros queremos alegrarnos por אז esto. תודה מרדכי, Así que gracias a Mordejai כל האינפורמציה. por toda la información. טוב גם לדעת דברים. Es bueno también saber זה cosas. טוב. Es bueno. כן. הללויה. הללויה. בואו נעלה לו את האדון. Vamos a adorar un poco más al Señor, תן לו תודה. a darle las gracias. אני שמח היום. אני לא יודע, estoy מי feliz פה hoy. שמח היום? ¿Quién no אני está feliz? שמח. ¿Quién está feliz hoy? ¿Quién está feliz אני hoy? ארים גם את הרגל ככה, אז אני מאוד שמח. Yo estoy levantando también mi pie, así que estoy muy feliz. Oh, Yeshua, כל מעייני בך, כל אשר שחפץ ליבי הוא לדעת אותך, בחסדך נושעתי ונפקחו עיניי לראות את זיו פניך. ישוע יגדול מכל, אהלך לעולם ועד. אני שלך, ישוע יגדול מכל, אהלך לעולם ועד. אני שלך. Oh, Yeshua, ירדת ממרום, לבשת דמות של אבן, נהיית בן אדם. את עצמך השפלת עד מוות בשבילי, בדמך פדית אותי. ישוע יקר מכל, Jesús es lo más importante. Te adoraré por siempre y para siempre. Yo soy tuyo. אני שלך, Yeshua, lo más preciado sobre todo. Te adoraré por siempre y para siempre. Yo soy tuyo. לעולם ועד, אני שלך. מה מאוד יקרת, Tanto ישוע amaste, Jesús, a גם mi אותי alma, אהבת, porque también a mí me amaste. ישועתי. Dios mi Salvador, מלך המושיע, Rey משיח grande, בן Salvador, דוד. el Mesías, Hijo de David, mi Señor justo. ישוע יקר מכל, אהלך לעולם ועד. אני שלך, ישוע יקר מכל, אהלך
תגידו לכל מי שנמצא לידכם, Dígale a todo el que están a su lado, ישוע אוהב אותך. Jesús te ama. תגידו את זה אחד לשני. Dígaselo los unos a los otros. ישוע אוהב אותך. Jesús te ama. Jesús te ama. בואו ניתן לאהבת האדון לחמם את הלב שלנו. Vamos a dejar que el amor de Dios nos caliente el Amén. corazón. Amén. ולשבוע האחרון הזה של השנה הזאת, Y esta última semana de este año, אני רוצה לברך את הקהילה. yo quiero bendecir a la congregación. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך Todos juntos, ככהנים לאלוהים, grandes somos sacerdotes de Dios. מרימים את ידינו, Levantamos nuestras manos ואנחנו y מברכים nosotros bendecimos את ממשלת al ישראל gobierno de Israel ואת כל העם y a todo היושבים, el pueblo que está בארץ aquí הזאת. en este país. ואנחנו Y אומרים, nosotros decimos, שבת שלום וחג שמח לכולם.